Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш ишәҳардыруеит ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы аԥхын аԥара зырҳарц зҭаху ахәа-ахәҭра знапалақәоу ауааԥсыра рыҩныҵҟа астандартқәеи ахархәагақәеи аҳәынҭқарратә еилкагәаҭарақәа мҩаԥнагеит. Аԥсны амҩадуқәа рҿы авидеокамерақәа анышьақәдыргыла анаҩс аномерқәа рыда аныҟәара иалагаз амашьынақәа рацәахеит. Афон Ҿыц иҟоу Симон Кантәи иныҳәарҭа агәыҳалалратә фонд зҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷқәа ашкол аҽазыҟаҵара ирыцхраауеит. Нанҳәа мза 12 ҳаамҭазтәи Аԥсны азы ҭоурыхтә рыцхәуп. Абри амш аҽны ашьыжь асааҭ 6 рзы Аԥсны архәҭақәа Кәыдрытәи аҩхаа аҿынтәи Қырҭтәыла архәҭақәа рыҭцаразы ажәылара иалагеит. Уаанӡа ҩымш инеиԥынкыланы Аԥсны арбџьармчқәа абзарбзанқәеи аҳаирпланқәеи рыла Кәыдрытәи аҳаракыраҿы иҟаз аӷа ихырӷәӷәарҭақәа иреихсуан. 2008 шықәса нанҳәа мза 8 инаркны Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа ирызкуп Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи ишәыдаҳгало анҵамҭа. Усҟан Қырҭтәыла даҽазныкгьы аҽазнашәеит Аахыҵ Уаԥстәыла мчыла анапахьы аагара. Ақалақь иалахысуан ихьанҭоу артиллериала. Хәымштәи ҳәа хьӡыс изауз аибашьра иахҟьаны иҭахеит 2000-ҩык инареиҳаны аибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла абжьаҟазаратә архәҭақәа рыруакгьы. Аибашьра иахҟьаны 30 000-ҩык рҟынӡа ахҵәара рықәшәеит. Адунеи аршанхеит ақырҭцәа иаадырԥшуаз агыгшәыгра, дара шьаҭанкыла ауаԥсаа рықәгара иашьҭазшәа акәын рхы шымҩаԥыргоз. Иара убас ақырҭцәа аибашьра иаҿын амассатә информациатә хархәагақәа рылагьы. Мраҭашәаратәи Қырҭтәылатәи ажурналистцәа рдырраҭарақәа рыла аибашьра иалагаз Урыстәыла акәын, арыцҳара иақәшәаз ақырҭцәа ракәын. Аԥсны анапхгара Аахыҵ Уаԥстәыла ацхыраара шарҭо азы иаразнак аҳәамҭа ҟарҵеит. Уи инашьҭарххны аҳәынҭқарра ахада Сергеи Багаԥшь иҳәеит, аибашьра ацхырааразы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра анагӡарахьы ишиасуаз. И то, что происходит сегодня в Южной Осетии, это то, о чем мы предупреждали мировое сообщество и наших друзей, что это может быть. И Саакашвили сделал это. Он показал свое лицо, лицо агрессора. Человек, которого должен судить международный трибунал. Он должен сесть там же вместе с государственными преступниками за то, что он уже натворил в Южной Осетии. А всем хотел бы сказать еще одну вещь. В Южной Осетии живут граждане Российской Федерации. И мы здесь граждане Российской Федерации. И мы будем защищать наших граждан теми возможностями, которые у нас есть в Абхазии здесь. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы Қарҭ агәра ганы иҟан аиааира шыргоз, аха анаҩс аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Аҭынч уааԥсыреи Урыстәылатәи абжьаҟазаратә архәҭақәеи рыхьчаразы аоперациа хацдыркит Урыстәылатәи арбџьармчқәа. Аахыҵ Уаԥстәыла аҭагылазаашьа анҭышәынтәалаха ашьҭахьгьы акыраамҭа ақырҭцәа иҟалаз азы Урыстәыла аара адырҵарц рҽазыршәон. Усҟан Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны агаразы арратә план шьақәдыргылахьан, уи азы Кәыдрытәи аҩхааҿы иртәаны ирыман 6000-ҩык инареиҳаны аруаа. Жәыргьыҭи егьырҭ араионқәеи рҿы ажәыларазы адҵа иазыԥшын ар рыбригадақәа. Аха Михаил Саакашвили Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рымпыҵахаларазы еиқәиршәаз аплан хыбгалеит. Иара убри аамҭазы Кәыдрытәи аҩхаа ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿыркаауеит Аԥсны арбџьармчқәа. Уи напхгара аиҭон Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь. Усҟан ҳаруаа ирылшеит рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵа нагӡаны, Кәыдырҭа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәра. Уважаемые соотечественники, сегодня произошло то, чего мы ждали многие годы, не только последние 15 лет нашей независимости, а многие предыдущие десятилетия. Юрисдикция абхазского государства сегодня восстановлена на части ее исконной территории, верхней частью Кодорского ущелья. Трое суток подразделения абхазской армии проводили операции по восстановлению территориальной целостности Республики Абхазия. Сегодня она завершена. Вооружённые силы страны вышли к рубежам и восстановили государственную границу Республики Абхазия на данном участке. Это большая победа абхазского народа. Ещё раз поздравляю вас, дорогие соотечественники. Кәыдрытәи аиҩхаа ахы иақәиҭтәын август 12 рзы, уи анаҩс хара имгакәа Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵан. Абасала инагӡахеит шәышықәсала аԥсуа жәлар ззықәԥоз ахықәкы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аушьҭратә пункт азааигәара Украинатәи адронқәа гәаҭан. Убри инамаданы, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихантәаҩрала имҩаԥган ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уаҟа аҳәынҭқарра Ахада Урыстәылеи Аԥсни рҳәаахьчаратә усбарҭақәа русеицура арӷәӷәаразы адҵа ҟаиҵеит. Аҳәаахьчаратә ҟәшақәа русура рӷәӷәоуп. Аҭагылазаашьа еицәахар, Аԥсны аԥырҩы дызмам аҳаирплан аҽацәыхьчаразы, асирена ахархәарала ауааԥсыра ргәырҽанҵаразы, амобилтә операторцәа рыла АСМС-қәа рышьҭреи рзы азҵаарақәа аус рыдулара мҩаԥысуеит, иҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аиҳабы Рустам Латипов. Аԥхын аԥара зырҳарц зҭаху ахәаахәҭра знапы алаку ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара аҭыԥантәи аалыҵқәа ҳәа ахьӡ рыҭан, урҭ иреиԥшу аҭира иалагоит, аха иабанӡаҳараку урҭ рхаҭабзиара? Асасцәа ирыдаҳгало аалыҵ аԥырхага рнаҭар алшома? Урҭқәа зегьы гәазҭо, аилагарақәа алызкаауа астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа араионқәа рҿы имҩаԥыргоит агәаҭарақәа. Убас Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра рраионқәа рҿы арыжәтә џьбара ахаҭабзиара ахьынӡаҳараку аилкааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацха, аҩы, ауатка, аҭаҭын уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа рхаҭабзиара ахьгәарҭо астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы алабораториаҿы ауп. Араҟа ареидқәа рышьҭахь анализ зхырхуа аалыҵқәа рзааргоит, анаҩс алаборантцәа уи аус адырулоит, 10-15 минуҭ рыла иара иагу иабзоу еилыркаауеит. Надо будет подождать 5 минут. А сейчас какую работу вы сейчас проводите? К нам поступили обезличенные пробы образцов алкогольной продукции, вино один образец, коньяк один образец и чача. Начинаем мы исследование с вина. Посмотрим, какие параметры. Мы будем проверять основные показатели, объёмную долю спирта, посмотрим экстракт приведённый, сахара, и уже по мере того, какие цифры мы получим, сможем сделать вывод, узнаем, к какой категории относится вино, сухое, полусладкое, сладкое. Вот, и посмотрим, проходит ли оно по ГОСТу или нет. То есть мы проверяем именно показатели качества вина. Нам нужно будет подождать некоторое время. Мы уже провели первую экспертизу. Каждая проба проверяется два раза, параллельная проба, и потом выводится средний показатель. По первым показателям проба уже проходит. Сейчас получим вторые, выведем средний и посмотрим, проходит вино или нет. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы 14 наплакы ирымырхыз арыжәтә џьбара ахаҭабзиара гәарҭон. Урҭ рыбжьара иҟоуп зынӡаск ирыжәтәуп ҳәа ззумҳәашагьы. Араҟа аус зуа алаборантцәа ирҳәоит арыжәтә зҭарҭәо аԥатлыкақәагьы астандарт ишақәымшәо, уи адагьы иара аҵәахразы анормақәа зегьы шеилаго. Как правило, продукция, которую нам приносит сам потребитель, она, естественно, чаще всего проходит по ГОСТу. А если нам привозит потребительский надзор либо СОБЭП, часто бывает, к сожалению, что не проходит, но нужно отметить тот факт, что часто продукция хранится в пластиковой таре на солнце, естественно, под действием ультрафиолета плюс повышение температуры окружающей среды, они тоже влияют, то, что биохимические процессы проходят в бутылке, особенно если вино молодое, бродит, естественно, меняется состав по сахару, по спирту. Вот, но и бывает такое, что встречаются образцы с очень высоким содержанием спирта, то есть мы можем предположить, что, скорее всего, это фальсификат, то, что спирт добавили отдельно. Астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа ирылагӡаны Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Араҟа амҩа аҿықәқәа рҿы ахәаахәҭра еиҿызкаауа реиԥш, аџьармыкьа аҩныҵҟа ихәаахәҭуа ирҭиуа арыжәтә џьбарақәеи ацхеи егьырҭ аалыҵқәеи гәарҭоит. Иахәҭоу анормақәа ирықәыршәаны атауар аахәаҩ иҟынӡа инарго-инарымгои, уи ахаҭабзиара ҳаракӡам ҳәа алабораториатә гәаҭара ианыднарба ирымырхуеит, анаҩс аҭира азин рымаӡам. Аҟәатәи аџьармыкьаҿ аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәарҭарц азы, астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа русура хацыркын. Дара ҭиирҭацыԥхьаӡа иаҭааны аалыҵқәа ирыхәаԥшуан, ирацәан азҵаарақәа, аҭиҩцәа урҭ рҭак аҟаҵара рҽазыршәон. Аҩқәа зегьы уаҳа назҭахым ауп. Ауаа иргәаԥхоит, аҩны ҳхала иҟаҳҵоит. Ирыхьӡқәоу абра ишәҭиуа? Абри ала Лыхны ахьӡуп, ари Букет Абхазиа ахьӡуп, Изабелла. Ивидқәоума ишәымоу? Ну, две штуки, ну, хԥа аԥшьба ҳгеит, уаҳа. Абри иахьа ҳгәаҭарақәа рҿы иалоуп образецқәа ҳго акакала, ахаҭабзиара гәаҳҭоит. Нас убра лабораториаҿы иҳарҭо заключение ахьӡуп, ҳаман ҳаауеит. Шәыгәы еиқәшәазар, ақьаад шәаҳҭо. Агьыс иҽеимзар, аҭира иҳауӡом. Температурный режим ҳәа иоуп аилкаара. Абри абра ишԥажәбо, ианаалома? Аҭироума? Аи. Иақәшәома? Аҳа. Амра ахьымааиуа икәаԥӡа иачҳауеит. 18 рҟынӡа градус аҟазароуп. Агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵ аилагарақәа маҷымкәа иалкаан, уи еиҳаракгьы азырхан арыжәтә џьбара зҭаз аԥаҭлыкақәеи дара амра ицәыргыланы иахьырҭиуеи. Адәқьан хәыҷқәа русзуҩцәа ирҳәон, ауаа иахьырбо иқәгылоу аалыҵ аӡәы иааихәозар, архьшәашәага иҭганы иширҭо. Дара ражәақәа рыла, аҭыԥантәи аалыҵ азҿлымҳара амоуп. Иҳашәҳәа, абра ишәҭиуа иарбану? Аҩышкәакәа, абри. Пожалуйста, абас аҩышкәакәа ҳамоуп. Ари аҩны иатәуп. Чача. Абарҭ иҳамоу зегьы ирҭиуоуп, ҳаргьы иаҳҭиуеит. Са иҟасҵаӡом, аха аҩнытә иҟарҵоит, иаҳзааргоит аҩнытәи, аҩы, ачача, уахьынтә иҳадаҳкылоит урҭ анаш. Иаҳҭиуеит. Макьаназ ԥырхага ҳәа иаҳгәамԥхеит ҳәа аӡәгьы дмааиӡац ҳаҿы, аӡәы акы ихьны, аӡәы дычмазаҩхар, уи изы аҟаӡам ҳаҿы. Иаҳҭиуеи ҳара, ҳара иҳамқәоу закәи, кака-кәибак иаҳҭиуоуп. Астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа Аҟәа аџьармыкьа аҩныҵҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵы еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭааит. Дара аԥшәмацәа ирымырхуан раалыҵ анализ злазыруа ақәырԥшы. Аиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Тамшь ақыҭа ануаа рхәы афымца цәаҳәақәа рыԥсахразы аусурақәа хыркәшоуп. Шьаҭанкыла иԥсахын афымца цәаҳәақәа зегьы, ашьаҟа ҿыцқәа ргылан, атрансформатор ҿыцқәа ҩба шьақәыргылан. Апроект анагӡара алыршахеит Урыстәылатәи Афедерациа ацхыраарала. Аԥсны аенергетика аминистр иажәақәа рыла, егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Иахьа ҳара ҳаҭааны ҳаҟоуп Ануаа рхәы ақыҭаҿы. Ара имҩаԥган арҿыцратә усурақәа, иҿыцны иргылан апроводқәа, ихшьын асиԥқәа. Арҭ аусурақәа иалнаршеит ара иқәынхо ари ақыҭаҿы аибашьра аамышьҭахь афымцамч ироуз даара ибзиаӡамызт, аха арҭ аусурақәа ара имҩаԥгаз ауаа адырра анҳарҭа, аибашьраангьы ари ақыҭа даара ҭыԥ хаданы иааннакылон Аладатәи афронт азыҳәан. Убри аҩыза адырра анҳау, ара ақыҭа адгылара раҳҭеит абарҭ аусура амҩаԥгара азыҳәан. Иахьа иаҳбоит афымцамчгьы акачество иҵегьы ибзианы ишроуа, иара иҟаҵоу аусқәа азыҳәангьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ари аус зегьы знапы адызкылаз аенергетикцәа. Ари ақыҭа зааигәаҟоз аибашьра еилгеижьҭеи, ноль фаза медная рнала ирганы ирыман. Абри заявление ҳаиуеижьҭеи нбатәи абыржәы еиқәырццакны мызкы ҩныҵҟала ажәларгьы ааганы, иаҭаху аматериалгьы ааганы, атрансформатор уа ус анеиқәдыргыларц рҭахын, уи иалдом рҳәеит, иҿыцны астолбқәа ааганы дополнительно. Ашьжьымҭа шаанӡа иаауан, уаха аҵх рымнахаанӡа аус руан. Абарҭ асвет раҳҭандаз ҳәа убри аҟара игәаҟны гәык-ԥсыкала иаҿын. Иҟарҵеит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ақыҭа аганахьала. Аԥсны амҩадуқәа рҿы авидеокамерақәа анышьақәдыргыла ашьҭахь, аномерқәа рыда аныҟәара иалагаз амашьынақәа рхыԥхьаӡара рацәахеит. Убри алагьы аԥҟарақәа еилазго ирықәырҵо ахараԥса рҽацәырыхьчоит. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа амҩатә ԥҟарақәа реилагара акәны иԥхьаӡоуп. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа уи иаҿагыланы аус руеит. 150 инарзынаԥшуа амашьынақәа аргыларҭақәа рахь инагоуп, административтә ҭакԥхықәрагьы рыцҵоуп. Амҩаԥҟарақәа еилазгаз ачынуаа ракәзар, рганахьала арапортқәа азырхиоуп, урҭ аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирзынашьҭуп, иҳәеит аҳәынҭқарратә автоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба. Афонд ҿыц иҟоу Симон Кантәи иныҳәарҭа еиҿкааны иамоу агәыҳалалратә фонд уажәшьҭа инеиԥынкыланы акыр шықәса ҵуеит ашкол аҭалара аамҭа анааилак зҭагылазаашьа уадаҩу ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирыцхраауеижьҭеи. Арҭ амшқәа рзы ахәыҷқәа реилаҳәаразы гәыԥ-гәыԥла ақалақь ашҟа иааргоит. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп аҭаацәарақәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны зыхшара ашкол ашҟа еиқәыршәан рышьҭра зцәыуадаҩу. Ҳтәылаҿ еиҿкаауп имаҷымкәа агәыҳалалратә фондқәа, дара адгылара рырҭоит ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа. Есышықәса ашкол ҭалара аамҭа анааиуа инақәыршәаны зегьы аҭел исзасуеит. Уи ашьҭахь сара ианысҵоит, асиа ҟасҵоит, нас срыԥхьоит абрахь аџьармыкьахь иаауеит, дара ирҭаху, ргәы-рыԥсы иаҭаху аалырхуеит, ҳара ирзаҳхәоит. Афонтәи ауахәама ахьӡала иеиҿкаау агәыҳалалратә фонд алахәыла Шьаризан Ҷедиа иазгәалҭоит сынтәа 300-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа асиа ианҵаны ишрымоу, урҭ рахьтә иахьа 60-ҩык маҭәала еиқәыршәоуп. Иҵегьы асиа аҭагалара саҿуп ахәыҷқәа. Аԥхьатәи аимаа, аформа, ашкольная форма, портфель, уи нас актәи акласс ахь ицо зегьы ахәыҷқәа апортфель рзаҳхәоит. Ахәыҷқәа иргәаԥхо амаҭәа анырыԥшаалак рхы-рҿы рхалашоит, иаразнак ирышәҵаны ирнаалозар гәарҭоит, ргәыхәтәы анынаӡалак игәырӷьоит. Арахь зыхшара зманы иаауа иҭабуп ахырҳәаауеит ирзыҟарҵо ацхырааразы. Дара ражәақәа рыла, ас еиԥш адгылара рымамзар, даара ирцәыуадаҩхоит рхәыҷқәа реиқәыршәара. Быжьҩык ахшара сымоуп. Аб Дорофеи даараӡа дҳацхраауеит, абас нас ашкол ҭалара анааиуа, даараӡа рџьабаа ҳадуп, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абри иадгылан зегьы аус ацызуа, зегьы-зегь ҟазҵо, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ақыҭа Дранда ҳанхоит, Гәылрыԥшь араион. Ашкол ахь ицоит хәҩык. Ирзаархәеит, нас, иаҭахыз, шаҭахыз, хкы-хкыла, ҩба-ҩба пара рҟынӡа абас иҳашьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Нам каждый год помогает батюшка Дорофей. Это Новоафонский монастырь. Я даже благодарна очень. В этом году они сами позвонили, предложили свою помощь, которой я просто на самом деле очень благодарна этому человеку. Вот приехали дети, у меня трое детей, я малоимущая семья, которой возможности нет их, ну, приобрести вот это всё, то, что они приобрели нам. Хочу поблагодарить им. Спасибо большое. Они одели всё, с ног до головы детей, всё одели, рубашки, формы, фартуки, обувь детям одели. Аҭаацәеи ахәыҷқәеи ргәы иахьаҭаху аҭыԥқәа рҟны амаҭәа аархәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит, гәыԥ-гәыԥла еидкылан досу ианырзыманшәалоу амшқәа рзы иааргоит. Ацхыраара зҭатәу аӡә дыбжьамхандаз, иааиз зегь акрыгымхандаз ҳәа дрывагьежьуеит Афон ҿыц иҟоу Симон Кантәи иныхабаа асоциалтә маҵзуреи агәыҳалалреи рыҟәша аусзуҩ Шьаризан Ҷедиаԥҳа. Аҭыҩцәеи лареи ахәыҷқәа реизгара дырманшәалоит. Ашкол ахь иԥшӡаӡа ицартә аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Афон ҿыцтәи аныхабаа имҩаԥнаго ари аус хықәкы хадас иамоуп, иеиҵагылоу аҿар рхәыҷра насыԥла иҭәызарц, рықәлацәа ирывагылан игәырӷьаҵәа ашкол ахь ицарц алшара рзаԥҵара. 10, ааҩык, быжьҩык, 10-ҩык, убыс иҟоу аҭаацәарақәа рацәаны иҳамоуп Аԥсны. Аҵеицәа абзиақәа ахәыҷқәа ирызҳауеит. Еилых амаӡам Аԥсны ихынӡанаӡаӡоу, Егры инаркны Ԥсоунӡа аҭел иаҳзасыз зегьы ацхыраара рзыҟаҳҵоит. Ҽа хымш ҳаҿызаауеит аилаҳәара, хымш нас иҵегьы аӡәыр даҳзасыр, урҭгьы нас иҭаҳгылоит асиа, ҳрыцхраауеит. Афонтәи ауахәама инанагӡо агәыҳалалра мҩаԥысуеижьҭеи ҩымшуп, иааидкылан арҭ амшқәа рзы иеиларҳәахьоу рхыԥхьаӡара 120-ҩык иреиҳауп. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион аҿы астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа Ешыратәи амҩаду аҟны иҟоу адгьыл ҵакыраҿы амаининг ферма рыԥшааит. Уаҟа ишьақәыргылаз акриптовалиута арҳаразы 95 аппарат ықәгылан. Аус аӡбарҭахь анашьҭразы аматериалқәа реиқәыршәара иаҿуп. Иара убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра 13 инарзынаԥшуа акриптовалиута арҳагақәа рыԥшааит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Урҭ рахьтә 11 аус руан ҳәа аанацҳауеит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Аппаратқәа аҿыхны астандартқәеи ахархәагақәеи атехникатә хылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аҵәахырҭахь инагоуп. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ананҳәа 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла зеижә 24, ҽынла 27, 32 градус ишоуроуп. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Макьана ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа, ҽаџьара ишәымган.